Saya bawa tambang, Pak Lurah kata, kunangka yang udah disabel gendeng suruh tebang. Makan jangan kena bakaran-bakaran orang. Lah ini mah nggak dibakar, disambel gledek. Dan gede, mati. Kunangka. Ini baru ini li baru mundur mandir doang, belum tentu antara Bu Eti itu sama Gijit, belum tentu Megijit mau. Ini kaitannya apa Punangka sama Megijit ini? Punangka disambal gledek mati. Jangan sampai mati ah. Pak RT, Pak RT. Nah, lu girang amat lu. Hah? Nah, lu girang amat. Bukannya soal girang. Kayak orang gila lu dan ngomong dulu, Pel, baru ketawa. Ini udah ketawa aja ngomongnya, Kak. Bukan. Saya senang banget yang namanya kampung Bengek. Kedatangan Megijit itu udah jadi ngetop kampung kita. Siapa? Kampung Bengek jadi ikut ngetop. Megijit. Megijit memang top. Udah namanya udah ada. Kampung Bengek. Ah, Kampung Bengek. Kampung Bengek. Ini baru kedatangan. Hah? Ini enggak namanya termasuk kamu Megijit. Iya. Nah, penyanyi top. Nama kampung kita udah wangi, apalagi ya enggak? Apa dia? Kalau umpamanya ada artis di kampung kita, ya enggak? Namanya rakyat kita asli, ya enggak? Nama kita bagus itu sebenarnya. Oh, nama kampung kita, ya enggak? Namanya ada artis. Ya, siapa artisnya tuh? Si Anu. Ya Anu. Orang mana? Orang kampung Bengek. Tuh, mana? Nama kampung bagus ke bawah itu. Oh, jelas. Ya enggak? Makanya kita kalau ada artis orang kampung kita harus benar-benar kita perhatiin. Wah, ya tapi begini Pak RT, semenjak ada artis di situ, ini orang dua orang yang saya lagi awasin. Ibu Nori sama anaknya. Wah itu dandanan lain daripada yang lain Nori. Nori, mengapa? Nori sama yang mukanya udah kayak beduk. Mengapa kata? Nek Nori selamanya ada artis itu dandannya udah lain daripada yang lain. Pakai bajunya merah rumbe-rumbe, udah kayak orang gila. Megijit. Nori Megijit. Main-main sama Megijit, segala apa aja dibawain sama si Nori makanan. Udah haji Megijit. Maksudnya Nori sama Po Ati ini udah kedemenan banget sama Megijit. Artis-artis iya. Sekarang udah banyak, udah pada haji. Iya, itu mah haji memang dia. Udah haji. Udah, bukan hajinya. Kalau gua ini, iya. Dulu kan gua liwat. Iya. Megijit ada dalam. Itu menore mah ya buat itu orang banget. Oh, ngomongin itu. Dandanan itu. Wanita ini lagi diomongin. Dia kalau dandan itu nggak ngaca apa ya? Mau. Ntar lah satu hari tuh kalau gua perhatiin, gua kan gua liatin dia, iya. Gua intip pendek. Satu hari bisa 2-3 kali salin. Dandanan. Ntar pakai baju kayak penyanyi gitu. Iya kayak artis. Ntar udah segala mau, wah udah macem-macem mukanya udah dimerah-merahin pakai barong. Udah gitu Pak RT, begitu saya kemarin iya. Saya lihat sedonya lain sebelah, sebelah hitam, sebelah biru. Ini makan apa nih? Jangan dikira makan apa nih? Ini, saya mah kesiannya semali. Kalau semali tahu, nah. Ayo nggak? Bisa itu pada. Lagi main-main sama lagi ngobrol sama Gijit. Ya. Masih kan cemburuannya gede banget. Bisa itu mandala dah. Coba dah. Ribut dah. Ribut. Kenapa nih? Ya kawan nggak bisa-bisa dari Bu Ati. Oke. Anak-anak ini, ketinggalan lo. Ketinggalan. Kagak apa-apa ketinggalannya buktinya. Jangan ling. Tuh, udah dengar mati mau gantung. Sabar li, sabar. Yang udah biarin. Sabar li. Riwayat lu habis nyari. Urusan perempuan li, jangan putus asa. Jangan. Putus asa itu dosa li. Ini lagi apa gantung diri lu mati. Kagak diterima, Li. Lu. Gue jadi bingung apa ini? Ini saya bawa tambang Pak Lurah kata, kunangka yang udah disambel gedeng suruh tebang. Makan jangan kena bakaran-bakaran orang. Lah ini mah nggak dibakar disambel gedeng. Dan gede. Mati. Kunangka. Ini baru ini, Li, baru mundur mandir doang, belum tentu antara Bu Eti itu sama Gijit belum tentu Megijit mau. Ini kaitannya apa kunangka sama Megijit ini? Kunangka disambar gedek mati. Jangan sampai mati ah. Tapi gimana nggak mati lah udah angus. Jadi palanya kagak udah. Oh. Bukan diri kunangka. Ya, ini Jo. Ini soal apa sih Pak? Saya jadi kaget. Emang udah neng, udah tahu loh. Lah, ya bukan udah tahu, emang udah disuruh. Berarti bukan omongan kita doang ya enggak? Iya. Bukan kita, bukan orang. Pak Lurah udah tahu, Pak Lurah yang nyuruh. Loh, Lu udah tahu? Loh, udah. Lurah udah tahu. Kerjain, gitu kata Pak Lurah. Buset, Lurah udah tahu juga ya? Lah nyuruh dia mana, kerjain katanya. Biar sampai habis, begitu kata Pak Lurah. Dia ngasih tahu lo. Lah iya. Oh bener-bener Lurah sih bener-bener dah. Itu emang orang adatnya begitu pakai dikasih tahu. Ini yang mana sih ini? Lu udah tahu masalahnya. Emang datang kan Megijit udah 2 hari situ. Lah iya emang rumah Pak Amir nginepnya. Ini bukan gua bakar-bakar nih. Yang nggak lu tahu sendiri penting lihat. Manori, Tante Salin. Mundur mandir baik rumah Pak Amir. Eti lagi. Si Eti. Tuh, saya tidak. Tuh, kata siapa? Kalau gitu nih gara-gara gue buat tambang dianggapnya gue menggantung diri. Iya. Lah si Etinya nggak mau Megijit, gue yang gantung diri. Ali, ya biar li cari aja yang lain nanti. Ya, saya sih soal si Eti seandainya dia harus jadi sama si Megijit, ya nggak apa-apa. Asal gue tahu Megijit di mana rumahnya. Iya. Gue lagi ngomong ini. Ini kita baru kedatangan artis aja namanya nggak penyanyi dangdut. Nama kampung kita udah wangi. Udah wangi. Tuh, makanya perlu Apalagi kalau umpamanya ada artis asli orang kampung kita. Boh. Wah, Macan. nama baik kampung, wah. Kebawa Pak RT. Jadi masyarakat ini udah senang banget dong. Bakal ada Megijit. Jangan kayak desa-desa lain. Assalamualaikum. Ada artis orang. Waalaikumsalam. Masuk. Iya, dah. Desa-desa lain orang ada artis orang kampung kita asli gitu. Iya. Nggak diperhatiin. Iya. Iya nggak? Pak RT. Enak dulu. Udah lama amat. Enak. Iya nih. Aduh, Enda bangga banget Pak RT. Ada kedatangan itu artis. Oh, pengen nemuin Pak RT. Lah, Kan. saya nemuin Pak RT. Ada apa, Enda? Enda bangga sama artis itu penyanyi. Pujaan Enda tuh Pak RT. Ya memang tiap hari Pak RT di sini aja. Iya. Lah ini dia kemana sih? Itu Pak RT. Belum sempat ke rumah. Ayo. Mau ngapain lagi ke rumah? Au. Pak RT, gini aja Pak RT. Gimana kalau Meggy Z itu nginep di rumah Enda? Meggy. Meggy. Meggy lu nginep ke Pelit? Meggy Nama di gigi doang. Meggy Jet. Iya. Gigi. Jetnya, giginya doang, jetnya enggak. Iya, Pak RT nggak dengar. Gimana Pak RT? Meggy Jet. Tinggal di rumah Enda aja. Meggy Jet tinggal di rumah lo? Iya. Bisa. Hah? Apa bisa sih? Gimana? Jadi maksudnya bagaimana sih? Kan kamar Enda tuh kosong, 2 kamar. Udah di situ aja. Di rumah Enda. Kata aja lu mau putra bencing lu, tuh. Yang badannya kayak pun palem. Oh, nggak enak. Kok gitu sih? Nah, Dia udah salah paham aja. kalau Meggy Jet lantas ini kan udah 2 hari ke rumah Pamir. Nanti gue pindahin ke rumah lu. Nanti apa kata orang? Ya. Satu lo orang bebas. Ini soalnya jadi mantap aja. Satu, nanti anggapan orang nggak baik. Kedua, umpamanya Meggy Jet gue pindah nanti bagaimana kata Pak Amir? Iya kan, Pak Amir orangnya pelit. Nanti Rewel penghinaan lagi katanya, wah kalau nggak boleh, artis aja nggak boleh di rumah gua. Tuh, jadi jangan begitu. Ketiganya bisa ribut akhirnya sama Nori sama Eti. Enggak deh. Sekarang apa salahnya nih untuk sementara? Rumah lu tinggal lu kontrak, bantuin bayar kontrakan rumah Eti.